Dobrý deň a vítajte opäť pri našom podcaste, tentokrát o druhej epizóde druhej 15.41. série, epizóda s názvom Lux, ktorá sa snaží byť, a do nejakej miery sa jej to aj darí, veľmi originálna, čo možno, že bude to najväčšie pozitívum, o ktorom sa budeme baviť s kolegom Citrónom, ktorého týmto zdravím. Jo, zdravím. A dostávame sa vlastne do druhej epizódy, prvej historickej epizódy, takže štandardná, klasická, doktorovské akty. Prvá epizóda nejaká budúcnosť, znovu asistentko, druhá epizóda minulosť. Ten istý vzor a tentokrát dostávame do 50. rokov, ale máme prvýkrát v hlavnej sérii Doktora Who aj animovanú postavičku, ktorá sa v štýle klasického filmu Who Framed Roger the Rabbit objavuje aj priamo v svete bežných smrteľníkov a ľudí. A tou postavičkou je vlastne ďalší prírastok do panteónu tých bohov, s ktorými začal Russell T. Davies operovať už v tom 60-ročnom špeciáli. A je to postava Lux, respektíve tá animovaná kreslená postavička, teda respektíve kreslená je asi správnejší výraz, Ringeding, alebo v slovenčine pán Cingiling. Tak ja bez toho, aby sme možno že zachádzali zatiaľ do detailov, sa ťa spýtam, či ešte stále, že sa o tom asi aj bavili pri podcastoch pri tej minulej série, že či stále ten nápad s tými bohmi ti príde ako keby vhodným obohatením toho univerza Doktora Who a že či napríklad aj tento Lux ti prišiel ako zaujímavý príbytok. Jakože jediný problém, který teďka mám, je, že nebudu konzistentní, protože už jsem pamatuju, co jsem úplně říkal posledně, ale tentokrát možná jakože je to daný touhle konkrétní epizodou a tohle konkrétní postavou, ale tady mi to přišlo, že ten nápad a to použití jako kdyby toho záporáka bylo docela jako funkční a já jsem se u toho relativně bavil. I když jako netvrdím, že to nemohlo být i nějakýma jako principama, který mě třeba osobně jako přišly jako sympatický, už jenom to, že jako se to týkalo docela dost jako filmu a takové té trošku jako metaroviny, jako kdyby toho vyprávění toho příběhu, tak v tom mě to asi možná přišlo takový jako sympatičtější a i tady tenhle záporák mě jako přišel docela zábavný a podle mě na to, že to byla vlastně animovaná postavička, tak dokázali docela dobře jako přicházet z takové té jako naivní povahy, jako kdy ti přijde jako, že jako taková vtipná hloupoučka postava, kdy najednou jako úplně switchne, kdy změní a stane se z něj prostě úplně jako temná bytost, jako, ze které jde strach. A to mi přišlo, že jako tady docela jako dobře fungovalo a třeba podobně i jako jak to bylo u toho maestra, jakože že ta postava asi tak jako dokázala tak jako přepnout z nějaké, jako dejme tomu trošku té hravosti do takové té jako temné do takového toho temna, jakože to, kdy fakt měl jako obavy trošku i o ty postavy. Což si myslím, že v tom bylo jako docela jako zajímavý, nebo svým pro mě. Hej. Já nevím, na tebe jako fungovalo takhle, nebo? No pre mňa ako najväčšia výhoda tej postavy je, že vlastne tým, že je to aj kreslená postavička, že také niečo si v Doktorovi ešte nevidel a je to zároveň, že to je kreslená postavička, tak úplne nevieš vlastne, čo máš očakávať od nej. Že to je ako keby za mňa taká najväčšia výhoda tej postavy, že vlastne vôbec netušíš, čo sa môže v najbližších sekundách stať, respektíve tušíš, ale je to predsa len ako keby o niečo otvorenejšie pri takomto type postavy. Mne sa akože tá postava páčila sa mi, ako bola nadabovaná aj Alanom Cummingsom, ktorého sme už v svete Doktora Who videli ako záporaka v epizóde Witchfinder, ale sa to asi volalo. A aj to spojenie s tým filmom, mne sa vlastne páčilo, že keď si aj vezmeš tie klasické kreslené filmy, ja neviem, zo sveta, nedávno som v podstate sledoval pomerne vo veľkom tie kreslené klasické
filmy krátke s tým, teraz mi vypadlo, ako sa volá, taký s tým červeným veľkým fúzom, ten Yosemite, neviem, Sam asi sa volá. A tam je veľa, a tam je vlastne aj Bugs, zajačik Bugs, hej, králik Bugs. Alebo zajac, vlastne asi zajac Bugs. A na tých postavách, akože oni aj keď sú ako keby kladné, alebo nie úplne záporné, že oni sú také trochu divné, že akože nechcel by si ich stretnúť v bežnom svete, že proste majú také na sebe, vyzerajú jednoducho, je na nich niečo také, čo je trošku, nechcem povedať, že strašidelné, ale také, že presne to, že nevieš úplne, čo od nich očakávať a to sa im podľa mňa celkom podarilo aj v spôsobe, ako bol nakreslený ten pán Ringading. Jo, aj... tak... No. A tak tady to ještě odkazovalo na nějakou vysloveně jako 50, 40 animaci, která měla takový podle mě docela jako takový temný specifika, jakože těch postav takový ty velký oči a taky jako trošku, no, přesně jak říkáš, že se z nich trošku takhle jako linulo nějaká taková nedůvěryhodnost, když jako se na ní díval, no, přesně tak. Áno, aj spomenieš si naozaj, ja som si na tom pritom spomenul aj na Toma a Jerryho, však to sú tiež 40. roky vlastne, tých prvých epizód, kedy to začalo. Čiže jasné, to sa im podľa mňa asi celkom ako pekne podarilo, aj ten spôsob, ako rozprával a aj proste tie pohyby a aj to, že vlastne nevedel si, že či je to človek, či je to prasa, či je prečo je bledomodrý a tak ďalej, že to naozaj to chcem pochváliť aj čo sa týka nápadu a aj tej realizácie. Mne to prišlo, že aj keď bol medzi nimi, ako keby, že vstúpil do toho 3D sveta, tak to vyzeralo celkom dobre. Jo, jakože přišlo mi, že to tak jako že mezi ně tak vklouzlo tak jako přirozeně, jako že to nebylo jako vysloveně, že nakreslíš postavičku a říkáš si dobře, tak jasný, že ty postavy jako s ním neinteragují. Že tak mě dokonce překvapilo, že jak to působilo jako docela funkčně, že ty jednotlivé interakce těch charakterů, hlavně toho doktora. Áno. Hlavně toho doktora s ním, jakože to si myslím, že bylo jako hodně jako dobře udělaný. Hej. Tam jsem neměl určitě problém. A hlavne naozaj tieto postavičky v podstate 40. 50. rokov, čo mne prišlo možno trošičku nevyužitý potenciál, že mnohé sú naozaj také ako keby, že z dnešného pohľadu veľmi problematicky rasistické a xenofóbne a neviem aké, že s tým sa možno ešte mohli trochu vyhrať, že sem tam mohol padnúť nejaký taký frk od toho pána Ringadinga, ale tak nakoniec to samozrejme zasadili do tých postav ostatných, ktoré sa tam objavili na tom Miami v tých 50. rokoch. Ale celkovo hodnotím určite, že keď robí tie postavy tých bohov, tak naozaj, že toto je fajn. Že nie žiadny sútech, ktorý tam iba stojí a díva sa, ale naozaj, že postavička, ktorá má nejaký nápad, je niečím zvláštna, je niečím ako keby neočakávaná. Že za mňa toto bolo veľmi fajn, čo sa týka Záporáka hlavného. Aj keď už som mal pocit, že možno, že v polovici nevedeli, čo s ním majú robiť, vieš? Že proste akože dobre, že dostali ho von z tej obrazovky, chodil tam nejakým spôsobom a potom, aby už tam moc nebol, tak tam bola tá metarovina, vlastne väčšia časť tej epizódy. Jako jo, jakože je pravda, že víceméně jediný, co udělal, bylo to, že oni před ním vlastně utekli a teďka tam byla trošku taková jako scéna, kdy a teďka čekáme, až nás přijde zabít. Tak. Jak vy se tady máte? Co jste vlastně dělal, pane? A aj ten záver, vieš, že vlastne ako ho porazili, že čo otvorili dvere. Jo. A že to mi prišlo možno trošku nedotiahnuté. Ale tak jako mě to docela jako sedlo vzhledem k tomu, jako že s tom minimálně aspoň hráli jako s tím měsícem a takhle a ten důvod, proč toto, tak jako dejme tomu plus minus to ještě fungovalo podle mě na mě. Nebo aspoň jakože v rámci toho, co jsem viděl, mně přišlo to řešení poměrně jako fajn, že takový docela až takový psychedelický řešení, což mě možná ještě připomíná, že pokud mě ta animace něco strašně připomínalo, tak mě nejvíc připomínalo Kocoura Felixe. Já nevím, jestli někdo viděl Kocoura Felixe. Viděl jsem, ano. Ale jakože ono jakože v těch ten seriál z těch 90. let, který je fakt úplně brutálně psychedelický, tak vychází jakože z nějakého staršího seriálu, který jako až takovýhle nebyl, ale prostě tím pojetím a celkově mě to přišlo prostě takový jako
úplně jako taková podobná estetika, jakože toho, že takový jako bizár totální, jakože. No. Takže vlastně i to řešení, jakože je o tom, že ta postava prostě roste a míří tomu slunci někam nebo kam. Mně vlastně přišlo docela fajn. Vesmírná Odisea hotová. Přesně tak. Tak jakým jiným způsobem chceš vyřešit příběh v kině než něčím z Kubricka. Jasné. Čo nás vlastne privádza ako keby k tej ďalšej rovine, ktorá tam je možno prítomná práve preto, že si aj Russell T. Davies uvedomil, že síce má dobrého záparaka, ale že možno celú tú epizódu neutiahne sám. A tak sa úplne podľa mňa právom rozhodol podobne vlastne ako v minulej sérii pri tom The Devil's Court mať nejaké tie meta vložky toho seriálu. Či metarovinu toho seriálu. A tu spojil aj nejakým spôsobom akože s filmovými hláškami a uzaverial ich do filmov a tak ďalej a tak ďalej. Tak ako na teba celá táto metarovina pôsobila, možno až po to stretnutie s tými fanúšikmi? A pri týchto meta epizódach je často problém, že je tam taká veľmi úzká hranica, že do akej miery je to ešte OK a kedy už to ako keby začína byť také, že to iba že to neplní, to je iba také zahladené do seba. No jasně, no, že už to jenom jako ukazuje, že můžu to ukázat, tak to ukážu. Jakože mě docela překvapilo, jak krátce byli animovaní. Já jsem čekal, že ta animovaná linka bude trochu další, že to vlastně vyřešili docela rychle, že se stali vlastně 2D a pak jakože pak asi během vteřiny, že aha, my máme emoce, hotovo. Áno, už sme trojrozmerná postava. To bolo pekné, to bolo aspoň, že vtipné. No. Jakože bylo, ale docela mě to jako zaujalo, že jsem čekal, že to bude klasický, že jako nechají trošku delší dobu, ale tak jakože... Ja si myslím, že tam bol problém, ja som toto pozeral v Behind the Scenes, čo bolo, a ono to je v podstate ručne kreslené. A naozaj, že snímok za snímkou a že v podstate pol roka trvalo len to, čo tam mali, tých pár sekúnd. Aha. Takže možno, že aj toto boli ako keby do nejakej miery tie obmedzenia toho, že prečo to bolo iba tak krátko. Jo, jasný, jako dával si takhle smysl, ale jakože víš, jak jako čistě z hlediska jako diváka mě to jako zaujalo. Ano. Že jako chápu, dejme tomu jako takhle asi nějakou technickou rovinu takhle, ale jako diváka mě to jako zaujalo, že když se dostali, tak tohleto. A pak celkově jako třeba procházení těma snímkama mě přišlo docela vtipný, jako že to byla podle mě taková jako taková milá věc nějakým způsobem. Jakože u toho bych řekl, že jsem se docela bavil, no, jako. Ano. Že tam jako byla ta dynamika, no, a pak teďka si už nepamatuji, jestli už se pak dostali k těm fanouškům, nebo jestli tam bylo ještě něco jiného. Potom už se dostali k fanoušikům. Ešte tam bola snaha o nejakú ukážku toho rasizmu v tých 50 rokov prostredníctvom toho falošného policajta, ale môžeme sa najprv pokojne dostať k tým fanúšikom. Ne, můžeme ještě... a tak dobře, no tak pořešíme ty fanoušky. No. Já nevím, mě to nepřišlo až tak vtipný, ale... A všechny ty postavy byly strašně iritující, ale tak jako dejme tomu. Hej, ale zase však, pozrime sa, sami sme chodili na rôzne úkony a kozmodromy a neviem aké ďalšie kony a niektorí tí fanúšikovia, do ktorého sú akože dosť otravní, no. A tak myslím, asi byli taky. Asi do nejakej miery určite pre mnohých, áno. Čiže mne to nevadilo, ako mne to neprišlo nejaké dehonestujúce. Ja si myslím, že to bolo skôr akože tak, že podobne v tom štýle Love and Monsters myslené tak ako keby v dobrom. Ale jakože mě na tom nevadilo, jakože... Že to nebylo vtipné. Mě na tom vadilo, že to nebylo vtipný. A jako ani mě tak nevadilo, jakože to jako, jak ty postavy byly zobrazený, to mě jako přišlo, že jako dávalo smysl, no, i když jako v jistým bodě už mě takový ten metakýč přišel trošku až moc, no, ale tak jako... Trošku. Pre mňa v momente, ako keď povedali, ináč to je celkom zaujímavé, že keď povedali, že teda sú to postavy, ktoré nemajú priezviska. Len si všimol, ale v záverečných titulkoch priezviska akože už mali.
Aha. To sa mi celkom páčilo ako taký mini story arc vlastne týchto fanúšikov. Takže mne to prišlo akože milé. V zásade ma to neurazilo, v zásade nehovorím, že som sa pri tom smial. Páčil sa mi ten vtip z Blink, ale iba kvôli tomu, že asi som to bral ako nejakú rivalitu medzi Russellom T. Davisom a Stevenom Moffatom. Že pre bežného diváka asi, že dobre, ok, áno, Blink je dobrá epizóda, ale a tu ja si viem predstaviť, že ten Moffat to proste pozeral a hneď písal tomu Russellovi T. Davisovi, že aha, hej, no. A tak hlavně Blink je úplně nejlepší epizoda na doporučení lidem, jako nového seriálu. Presne tak. Takže mne tá metarovina celkom sadla. Prišlo mi, že to nie je úplne prehnané. Prišlo mi, že aj tie hlášky sú celkom vtipné. Takže ja som s tým nemal problém. Mne sa to v zásade páčilo, musím povedať. No, jakože já jsem měl asi hlavně ten problém s takovým tím kýčem, jakože že my zmizíme a takhle toto. Já nevím, nějak jsem nebyl úplně v náladě, když jsem to chtěl sežrát, tak jsem to nesežral. Hej. Asi tak nějak. Chápem. A možno môžeme sa k krátkosti dostať k tomu, čo sme už naznačili, že aj teda ten výlet do 50. rokov, aj nejaká snaha pracovať trošku s témou toho rasizmu, to je jedna vec. Druhá vec, ja sa musím znova vrátiť k tomu, čo som určite hovoril aj pri prvej sérii, že ja neviem, že či majú taký problém zaplatiť si nejakých tých, ten komparzistov. Zase keď si vezmeš, tak oni tam prídu ako keby na to Miami, vieme, že sa to natočalo vo Walese, ale aj tak. A vidia tam kino, vidia tam 2 budovy ďalšie a žiadni ľudia na ulici. Viem, že tam hovoria, že sú 4 hodiny ráno, ale aj tak, ako keby, že proste veď, ja neviem, si spomeniem na Shakespeare Code pred, čo to je, 18 rokov dozadu. Plné ulice, hej? Je to taký problém zaplatiť si, alebo odmietajú to, alebo čo sa tam deje? Že proste prečo tam nemôžu dať nejakých ľudí na ulici? Veď to nie je taký komplexný problém asi. Nevím, tak asi by to bylo už moc lidí. No. To isté aj na to na Abbey Road, hej, jak si pamätáš, som hovoril, že vlastne na tej ulici nebolo. Jo, tam to fakt vypadalo. No tak bylo to jsme se bavili, že to strašně připomnělo ten seriál Misfits, jakože kde taky nikdo nebyl na ulici většinu času, jakože nevím, kde ti lidi existovali. Tak. Takže toto možno, že by som tak vytkol na začiatok. A teraz neviem, tak asi sa viacero fanúšikov aj bálo, že ako sa bude pracovať s tou témou toho rasizmu, že je to niečo, za čo sa ten seriál kritizuje, že hovorí, že rasizmus existuje. A mal si pocit, že to bolo nejaké silené v tejto epizóde? Asi ani ne. Jakože já nevím, no tak byla tam ta jedna scéna, jakože z toho dineru, nebo jak to nazvat? Áno. Diner. Tak, nebo kavárnu, nebo jak to. Jo. Tak to tam bylo tak to bylo takový, jakože... Bistro. No, jakože, ale tak to bylo tak jako nějakým takovým způsobem jako tam adresovaný a pak vlastně myslím nějaká ta věc s tím a pak to mělo takovou v vozovkách dohru ještě v rámci té scény s tím policajtem, ale tak jakože asi jako v pohodě nic, co by člověk, nad čím by člověk asi nemával rukou, nebo já nevím, jak to přišlo tobě. Jako, mne to prišlo veľmi ako keby laické, že existovala segregácia v 50. rokoch, vieš, že proste niečo také, ako keby, pre mňa to proste prišlo, ako si povedal, že svieti slnko, vieš, že proste neviem, že či ako keby tých fanúšikov považujú za takých nevzdelaných v tomto, že si to ani neuvedomujú, že proste mi to prišlo extrémne, ale nielen tých fanúšikov, ale však aj tu Belindu, vieš, že proste však čo, ona má nejakých, koľko môže mať, 20 rokov, v tom seriáli 25 a čože akože sa bude tváriť, že nevie, že v 50 rokoch bola segregácia, alebo že také tá úplná primitíva, také tie základné veci, však áno, vieme to. No, poďme ďalej. Poďme možno, že poukázať nejakú konkrétnu maličkosť, že aj toalety boli vyhradené pre takých a pre takých, alebo niečo také, ja neviem. A že toto mi prišlo také veľmi laické. Zároveň som nemal pocit, že by to bolo silené, lebo sa to tam v podstate riešilo v 3 replikách. A veľmi peknú repliku mal aj ten doktor, že vlastne on je teda pripravený kedykoľvek zvrhnúť svet, ale že niektoré veci si proste ľudia musia vyriešiť sami. To sa mi páčilo, ako hláška. Ale tak jako mně přijde, že zase jako na druhou stranu, jakože pak je hromada těch epizod, jako kde se jako
to naopak jako tváří, že jako nic nikdy nebylo, tak jako to si asi nikdy nevybereš, jakože mám pocit. Ne, přijetím. Hej, ale tak Shakespeare Code, zase keď sa vrátim, tam sa tiež to do nejakej miery riešilo, ak sa nemýlim. Ale bolo to také plastickejšie, neviem. Tu mi to prišlo také, že základné veci a ešte aj tak zvláštne poňaté a ešte vlastne cez tú falošnú spomienku, alebo ako to nazvať, falošnú realitu. Ale okej, ako neurazilo ma to určite nie, len mohli možno, že aj viac si zabrdnúť, veď čo, no. A tak já nevím, jakože měli jsme tam seriálu epizodu, kde nám vysvětlovali, že někdo vymyslel lázně, tak já nevím, jako divíš se, že ti vysvětlují všechno? Hej, pravda. Dobre, takže môžeme sa možno dostať ešte k veľmi stručne, ak chceš k niečo teda na záver ešte povedať o tej epizóde, prípadne k story arcu ako takému, ktorý sa nám nejakým spôsobom posunul trošku. Jo, tak jakože myslíš tím, že trochu v duchu téhle meta epizody bylo jakože úplně meta adresnej a celkově jakože já musím teda říct, že jsem byl až jako překvapený, jako kdyby jakým způsobem to bylo jako podaný tady v této epizodě ten story arc, protože najednou jako člověk má pocit, že ono to tak nebude, ale najednou má člověk jako pocit, že jako kdyby celá tady v ozokách ta hra jako kdyby s tím zrušením toho seriálu je jako kdyby zaimplementovaná jako kdyby do toho story arcu toho letošního příběhu a tím, že jak ten Russell T. Davies asi on teda podle mě jako mlží z jiných důvodů, ale jakože čistě ne úplně náhodou, jakože se mu to vlastně i hodí v rámci jako kdyby toho příběhu, který jako kdyby tady bude vyprávěný, takže z tohle jako hlediska mě to až jako zaujalo, jak moc takový jako upřímný nebo otevřený to bylo, že vlastně ta Mrs. Flood tam řekla něco jako, že seriál skončí 24. května nebo ale toto akože chápem, že to tam vidíš, ale ja si myslím, že to naozaj bolo iba o tom, že proste tú poslednú epizódu ho zabijem alebo niečo spravím, že proste bude po ňom. Jasný. Ale chápem, že to tam vidíš. Hej. Ale jakože je to prostě takový, jakože mě to jenom přišlo vtipný, jako v rámci tady těch věcí, jako který kolujou a zároveň jako já chápu, že ta série byla točena někdo, myslím. Ale na druhou stranu, jakože tak jako už v té době jako ten Davies asi mohl tušit nějaký čísla takhle, takže jako nevím, no. Hej. Jako přijde mi to prostě vtipné, jak to, dejme tomu, koresponduje s nějakým jako narrativem, který běží ohledně toho seriálu v poslední době. Keď už hovoríš o tých číslach, treba povedať aj jedno ako keby veľmi smutné číslo, že vlastne táto epizóda mala na BBC sledovanosť večer najnižšiu zo všetkých epizód v dejinách celého seriálu. Vlastne ten overnight figure bol iba nejakých 1,6 milióna. Alebo tak nejak. Takže to je možno niečo, čo už teraz zase nedá nejako ovplyvniť a treba povedať, že aj tie čísla už sa neberú tak vážne ako za éry Meta Smitha alebo Petera Capaldiho, lebo veď konec koncov, hej, ono síce akože premiéra je večer o 7 na BBC, lenže ráno od 7 to býva na Disney Plus a na BBC iPlayery, že väčšina ľudí si to pozrie tam. Ale samozrejme, že všetci sú ako keby v tomto asi v nápätí, že či teda to tú tretiu sériu dostane, alebo nie. No a asi nevíme, jaká byla jiná sledovanost ten den. Vieš čo, skončilo to nejaké štvrté, predbehli to dokonca aj, že správy na BBC. Okay. Aj z ITV to prehralo a štvrté v rámci dňa. Ale ako to sú, vieš, že proste správy si nepozrieš z archívu, alebo nepozrieš si ich deň predtým. Toto si môžeš pozrieť v podstate z toho BBC iPlayeru ráno. Ťažko sa k tomu vyjadruje. Ja stále si myslím, že proste na tom Disney Plus my nevieme, ako to má sledovanosť. Ja si stále myslím, že tých fanúšikov je proste toľko, že tam musia byť nejaké čísla celkom fajn, lebo proste aj fanúšikovia, ktorí nemusia úplne že milovať túto sériu,
tak si to proste pozrú. A tak jakože tady spíš jako o to, že prostě tady ty věci všechny jdou ruku v ruce, víš, jakože, jo, že ještě neobnovili další sérii, blablabla. Áno. Takže ono tak jako všechno tak jako si vzájemně jako... Hej, doplňa sa to. Doplňuje, jakože, takže nějakým způsobem, ale tak jako... Uvidíme. Já jsem jako zvědavej, no, jako... Uvidíme, ja si myslím, že sa to dozvieme čoskoro a keď sa to nedozvieme, bude to znamenať, že minimálne na budúci rok sa asi ničoho nedočkáme, lebo veď... No, to si myslím, že sa nedočkáme už ani tak, protože ja si myslím, že to nestihnou natočiť. No, veď práve. Kdyby to chtěli jako odvysílat... No, ako závisí, oni myslím, že on spomínal, že asi niečo napísané má. Že vlastne čakajú možno, dobré, tu už je naozaj špekulovanie. Nevieme, uvidíme. Podľa mňa čoskoro sa to dozvieme. Tie čísla od Disney Plus sa nikdy nedozvieme. To asi ne. A každopádne, keď to neprežije tam, prežije to niekde inde. Jo, tak ona vlastně i ten Russell T. Davies něco říkal, jakože ve stylu, že možná bude nějaká bude jako proluka, ale že ten seriál se asi vrátí. Takže, takže tak chlácholí minimálně ty lidi. No, tak, ale každopádně mám pocit, že tak, jak jsme se o té předcházející epizodě bavili, že to byla spíš taková jako slabší epizoda, tak teďka mám pocit, že jsme můžeme jako docela hrdě říct, že, nebo aspoň z mé strany, že jsme viděli určitě jako jednu z těch nejlepších minimálně gatvových epizod, jakože. Že to byla jako epizoda, která podle mě jako fungovala jako v mnoha ohledech. Ten záporák byl fakt zábavný. Mně to řešení s tím záporákem až tak jako nevadilo, jakože docela mě to utíkalo. Ta metarovina jako byla fajn, i když ti fanoušci asi obešel bych se bez toho, ale tak jakože mělo to asi svůj řád v tom a bylo potřeba urychlit vyřešení epizódy, takže tam bylo potřeba. Ja súhlasím s tým, čo si povedal. Nezhodneme sa možno v tom závere tej epizódy, ale za mňa, ja chcem aj všeobecne povedať, že tá gatvová éra baví, hej, to, že možno, že máme nejaké pripomienky, je proste normálne, prirodzené, ale ja si myslím, že stále to má veľa nápadov a stále je to ako keby dostatočne zabavné na to, aby som to pozeral úplne bez problémov a s radosťou. No. Takže aj tie čísla mi sú trochu ľúto vlastne, to som tým asi chcel povedať. Dobre, ja myslím, že sme zhodnotili epizódu a môžeme sa dostať k otázke na záver. Tak ja ju tentokrát položím pre zmenu. A je to jednoduchá otázka, bavíme sa o filme, o láske k filmu. Tak moja otázka teda znie, že v ktorej minúte filmu Cinema Paradiso, alebo teda pre tých, čo to videli v češtine, Bio, Raj, a ste prestali plakať. Takže v ktorej minúte Cinema Paradiso, Bio, Raj ste prestali plakať. S touto otázkou sa s vami lúčim ja, Matej, a lúči sa s vami aj kolega Citron. Jo, přemýšlím, když jsem přestal brečet já. Tak dodnes si neprestal. No, taky mám ten pocit. Zdar. Zdar.